Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að sóttvarnaraðgerðir verði varanlegri og nái yfir lengra tímabil en hingað til. Runninn sé upp nýr veruleiki í baráttunni við koronaveiruna. Ríkisstjórnin ræði líklega nýjar aðgerðir á föstudaginn. Þrír eru á gjörgæslu á Landspítalanum vegna COVID-19 og alls liggja 18 með sjúkdóminn inn á spítalanum. 17 aðrir eru með mikil og versnandi einkenni. Mikið álag er á bráðamóttöku. Færeysk yfirvöld vilja ekki leyfa rafskútur og hafa lagt hald á 50 rafskútur frá íslenska fyrirtækinu Hopp. Framkvæmdastjóri Hopp í Færeyjum segir fyrirtækið hafa farið að lögum við innflutninginn. Alþjóða Ólympíunefndin hefur hafið rannsókn á framkomu Ólympíunefndar Hvíta Rússlands við hlaupakonuna Kristínu Tímanovskaju. Hún lenti í Póllandi rétt fyrir fréttir eftir að hafa millilent í Austurríki. Júlí mánuður var sá heitasti frá upphafi mælinga á Norður- og Austurlandi. Veðurfræðingur segir að sumrin séu að hlýna og búast megi við að svo verði áfram. Gott kvöld, heilbrigðisráðherra segir að runnin sé upp nýr veruleiki í baráttunni við koronaveiruna. Mikilvægt sé að hugsanlegar sóttvarnaraðgerðir í framtíðinni ná yfir lengra tímabili en hinga til hefur verið. Líklega verði rætt breyttaraðgerðir á ríkisstjórnarfundi á föstudaginn. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir tilkynnti á upplýsingafundi í gær að hann myndi ekki leggja til formlegar aðgerðir vegna faraldursins og að ákvörðunin var í höndum stjórnvalda. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra segir að þetta feli ekki í sér að hann hafi gefið boltan yfir á stjórnvöld. Hlutverk sóttvarnalæknis sé skýrt afmarkað í sóttvarnalögum og tillögur muni áfram koma frá honum. Minnisblaðið sem ég fékk í gær, það var í raun og veru svona áhættumat og kortlagning á stöðunni sem að hann taldi rétt að afhenda mér án þess að það væri þessar hefðbundnu tillögur, þannig að það var nú það sem hann var að segja. Meðal þess sem finna má í þessu minnisblaði sóttvarnalæknis er mat á hversu lengi Landspítali geti tekið við. Svandís segir stöðu spítalans vera áhyggjuefni. Þó að hlutfall þeirra sem að eru veikir af þeim sem að smitast sé lægra heldur en var áður en að við vorum fullbólusett sem við erum núna, að þá er það áhyggjuefni ef að faraldurinn nær mjög miklum hæðum hérna. Því að hlutfalli þó að sé lítið að þá getur að vera hátt tala. Núverandi aðgerri gildi út næstu viku til 13. ágúst. Svandís segir að væntanlega verði rætt nýjar aðgerðir á ríkisstjórnarfundi á föstudaginn en vildi hvorki gefa upp hverjar þær yrðu nýja hvenær þær tækju gildi. Við erum í raun og verið að tala nýjan faraldur, það sem delta haga sér allt öðruvísi heldur en COVID, upprunlega COVID-ið með sínum afbrigðum og samfélagið er í raun og verið öðruvísi af því að það er full bólusett. Þannig að við erum í raun og veru með að mörguliti breyttar forsendur og þurfum svolítið að horfa lengra inn í framtíðina. En mér finnst líklegt að við séum og verðum á næsta ríkisstjórnarfundi að skoða svona valkosti og sviðsmyndir inn í lengri framtíð. Þannig að við munum hér eftir sem hinga til byggja okkar ákvarðanir á upplýsingum, á þekkingu og á ráðgjöf sóttvarnalæknis. Áttu vona að fá ráðgjöf sóttvarnalæknis fyrir ríkisstjórnarfundinn á föstudaginn? Ég á vona því, já. Í dag fundu ráðherrar með fulltrúum úr skólasamfélaginu, íþróttum og menningu. Svandís segir að þar hafi kom fram sterkur vilji til að sóttvarnaraðgerðir væru varanlegri. Ekki verður tekin ákvörðun bólusetningu 12 til 15 ára barna fyrir í lok þessa mánaðar og Svandís segir mestumáli skipta að starfsfólk í skólum sé vel varið. Hún segir engar takmarkanir fyrirhugaðar á skólastarfi. Hins vegar sé nauðsynlegt að hugsa aðgerðir í heild til lengri tíma. Það sé ómikið álag fyrir samfélagið held að vera með þessi harmoníku viðbrögð að vera með mjög harðar aðgerðir og síðan losanir einhverjum tveimur, þremur vikum síðar þó að það hafi allt saman gefist vel á fyrri stigum. Að núna séum við einfaldlega bara með annan veruleika og þurfum að horfa meira til þess að aðgerðna séu varanlegri og fólk geti lagað sig að aðgerðunum til lengri tíma. Já, það var víða fundaðum stöðu faraldursins í dag, nú meðal annars hjá velferðarnefnd Alþingis, en á þann fund kom landlæknir, forstjóri Landspítala og fleiri gestir. Nú, hér eru tveir nefndarmanna, Helga Vala, hvers vegna var boða til þess að funda? Já, það er út af stöðun í samfélaginu, við þurfum auðvitað að fá bestu mögulegu upplýsingar frá okkar sérfræðingu. Ólafur, var eitthvað sem kom á óvart á fundinum?
Það er kannski ekki margt sem koma óvart en það kemur á sömuleita óvart hvað sérfræðingarnir meta í rauninni þess þennan veirustofn mun hættulegri og að mörguleiti aggressífari heldur en fyrirstofna og það klárlega eitthvað sem við þurfum að halda áfram að skoða. Tekur þú undir þetta algjörlega? Já, já, staðan í rauninni alvarlegri en ég hélt hafandi þó hlustað á upplýsingafundi og þess háttar. Þá er hún býsna alvarleg, já. Nú eru sjö vikur til kosninga. Og þetta verður helsta kosningamálið og margir spyrja sig verður þetta notað í pólitískum tilgangir sem eins konar pólitískt bitbein staða farðursins? Nei, ég held að það sé best ef að stjórnvöld fara ráðum sóttvarnalæknis og þess teymis sem að við höfum fyllt hinga til en gera þetta einmitt ekki að kosningamáli eða að einhverjum svona pólitísku máli. Ég held að staðan bara miklu alvarlegri en það að við getum farið að leika okkur hérna með öryggi almennings. Hvað segir þú, Ólafur? Okkar mesta gæfa í þessum faraldri hefur verið að fara eftir vísindamönnum og þeirra sem best þekkja til. Ég held að það sé skynsamlegt að halda því áfram. Hvað það sem svona alvarlegt eitthvað mati? Já, þetta afbrigði hegða sér öðruvísi. Það er að valda svona annars konar veikindum miklu meira smitandi og svo erum við bara með alveg galopið samfélag núna og svona litlar varnir þannig að við þurfum svona aðeins að hugsa út í þetta. Við þurfum auðvitað að tryggja að skólarnir geti hafis með alveg hætti og starfið okkar. Ólafur, þú ert læknir, þú hefur kannski, hvert er þitt mat? Við þurfum að horfa sérstaklega til viðkomi hópana, tryggja að smit komist ekki inn í þá hópa og mér finnst að koma til greina til að mynda í því tilliti að skima sérstaklega þá sem umgangast á hópa mikið og eða sinna þeim. Það geti hjálpa verulega og það geti hjálpa okkur að halda samfélaginu kannski aðeins opnara öðru leiti heldur en ella væri. Takk fyrir það Helga Vala og Ólafur. En nú liggja þrír á gjörgæsludeild Landspítala með COVID-19 en alls eru 18 á spítalanum. Nú 1351 virt smit er í landinu og það fólk er allt undir eftirliti en það er ýmsir sjúkdómar og lífshættir sem geta haft áhrif á alvarleika sjúkdómsins. 116 smit greindust í gær, 2/3 utan sóttkvíar. 43 eru óbólusettir. Nú liggja 18 á Landspítalanum, þar af 3 á gjörgæslu. Nýgengi innanlandssmita er tæp 400. 4 lögðust inn á Landspítalan vegna COVID-19 í gær og 3 í dag, en 4 útskrifust í gær. 1351 er með virka sýking á landinum og þar af leiðandi í reglulegu eftirliti á COVID-göngudeildinni. Þar af eru 229 börn. Einn sjúklingur er rauður, sem þýðir að hann er með alvarleg einkenni og þarf líklega á innlögn að halda. Og 17 gulir. Þeir eru með mikil og versnandi einkenni. Fjölmargir sjúkdómar og lífshættir geta haft áhrif á alvarleika COVID-19. Fólk með krabbamein, nýrnabilun, lungna, hjarta og lifrarsjúkdóma, minnisjúkdóma, HIV, ónæmisbilanir og Downs-heilkenni eiga á hættu að veikjast meira af sjúkdónum. Sumleis fólk í ofþyngd, ófríska konur, fólk sem reykir, nota fíkniefni eða er í bágri félagslegri stöðu. Alls hafa 30 sjúklingar lagst inn í fjórðu bylgju faraldursins. En samkvæmt upplýsingu frá Landspítalanum er mikill meirihluti þeirra sem þurfa að leggjast inn vegna COVID-sýkingar með einhvern af þessum undirliggjandi þáttum. Það er þó ekkert sem segir að þeir séu forsenda veikindana. Meira en helmingur þeirra sem liggja á spítala er bólusettur. Já, nú sendi Landspítalanum frá sér yfirlýsingum þar sem er vakin athygli á því að staðan er orðin ansi þung og biðtíminn á bráðagjördeildinni er ansi langur. Þá hefur verið bilað til starfsfólk sem er í sumarleyfi að snúa fyrr til vinnu og létta þar með undir starfseminni. Hann er hjá mér, Páll Matthíasson, forstjóri Landspítalans. Páll, þessi þunga staða, er hún komið til vegna sumar? Já, þetta er á vondum tíma vegna þess að það eru sumarleyfi í gangi og það sem má kannski segja að sé vandamál er vissulega það að við höfum verið að hvetja fólk okkar örþreytt til að fara í frí eins og það sem gerist núna er það að þessi bylgja skellur á versta tíma þannig séð en í viðbótu þetta þá auðvitað er á spítala það sem er kannski 100-105% rúmanýting á sumum deildum að þá má ekki megum við ekki við mikið meira álagi. Já, nú verðist vera sem svona stjórnum gefið það skýna að þetta komið til með að verða viðvarandi ástand.
því það er einu, þið þurfum að kalla eftir frekari björgum til að bregðast við því? Já, ég held að við þurfum að, og það er langtímaverkefni, að í rauninni gera ráð fyrir því að þessi farsótt sé hérna í einhverjum skilningi til að vera til lengri tíma og við þurfum að geta brugðist við því með viðunandi viðbragði til lengri tíma. Það er síðan annað mál að nú er mjög erfið krísa, mjög erfið bylgja í þessari farsótt og það er sérmál að taka á. Hvernig hefur fólk verið að taka ákall ykkar að snúa tilbaka fyrir á leiðin? Já, sjálfum sé við höfðum áður svona kallað aðeins lægra og talað við fólk á ákveðnum deildum og fólk hefur tekið því af skilningi en við gerum nú ákvæðum við að leggja meiri áherslu á það með því að ég myndi kalla eftir því sérstaklega allir starfsfólks að það kemur tilbaka. Við gerum það ekki að gamna okkar, það er af því að það er virkilega ástæða til og við áttum okkur á því að fólk er þreytt og þarf hvíld en Landspítalinn þarf öflugt starfsfólk enn frekar. Myndur segja þetta væri neyðarkall? Já, þá má segja það. Takk fyrir það, Páll, og já, við byrjum þess að því að hljóðið datt á oss út í smá stund, en við segjum þetta gott hérna úr Fossvogi. Já, takk fyrir það, Magnús, og við ætlum til útlanda eða næstum, við ætlum til Færeyja. Því að lögreglan hefur lagt hald á 50 rafskútur frá íslenska fyrirtækinu Hopp. Ástæðan er að færeyska yfirvöld hafa skilgreint rafskúturnar sem breytt vélhjól sem ekki séu leyfð í Færeyjum. Lögreglan í Þórshöfn fjarlægði allar rafskúturnar í lok Ólafsvöku aðeins nokkrum klukkustundum eftir að þær stóðu almenningi til boða. Framkvæmdastjóri Hopp í Færeyjum er undrandi. Ég hafi fengið eina fyrirbilsgrundgefing að þetta ein breið mótorsykla, menn ég fór til politíð, menn þeir hafi ekki fengið það 100% að ég hafi brotið lög, eða hvað fyrir lög ég hafi brotið. Svo fyrirbils öll haldurs hopphjólin í fangsil enn, svo, já. Ebbi Ásgeirsson segir að hopp hafi farið á öllum lögum og reglum. Við innflutum hjólin löglega og við hafa betalt meiraverðisgjald, við hafa betalt toll, öngju var sagt hjá tax, við bóðum politíinu frá, áður en við byrjuðu og það einasta sem við fengum frá politíinu var takk fyrir að bóða frá. Nú segir lögreglan að rafskúturnar séu ekki lögleg faratæki. Det er sådan, at tilbage i 2019, så var der en, der ønskede at indføre elløbehjul til Færøerne, og i den forbindelse fik vi en vurdering fra Akstorvan, som siger, at der er tale om det, der hedder pocketbikes. Og pocketbikes er ikke lovlige nogen steder på Færøerne. Abbi Ásgeirsson siger, at lögreglen er ved at vittle godt. Der synes jeg allir, at det er slet ikke det samme. Lovisa Pettersen Glerfoss umferðar öryggisráði Færeyja segir rafskúturnar hættuleg farartæki. Så jag står här personskier, det säljer hött och det är brotten handli och det är brotten bein. Glerfoss segir einnig hættu á að ölvaðir fari sér að voða. Utan för barger är mest anna af folk är färna is löbjólen att när finns inte ner om så händer det snäll alvorlig skier. Du ska slett inte vara cykel ädla hoppskuter ef þú ert áverkaður við alkohol. Lögreglan segir að hopp geti leita til dómstóla. Ég forstår að ejerne ekki helt tilfreds með vores dispositioner og så har man jo altså muligheden for að få rettens stillingtagen til hvað der er op og ned her. Það hopa ég að enda ekki í réttunum, menn það kann vera og ég klárur til það. Menn ég hopa að þetta lausist sjótt og að öll vera glöð. Hvítrússneska spretthlaupakonan Kristína Tímanovskaja sem fékk dvalarleyfi í Póllandi í fyrradag hélt í morgun frá Tókjó. Tilstóð að hún færi í flugvél beint til Varsjár en það breyttist skyndilega og hún fór í staðinn til Vínar í Austurríki. Hún neitaði að ræða við fjölmiðla þegar eftir því var leitað á flugvöllinum í Tókjó. Vélin lenti í Vín skömmu eftir hádegið og var mikil öryggisgæsla þegar tekið var á móti henni. Innanríkisráðherra Austurríkis gaf eftir komu hennar skýringar á því hversu hún fór aðra leiðin áætla var. Das hatte Sicherheitsgründe, man hatte die Flugroute geändert, einfach um sie in Sicherheit wissen zu können und das ist Gott sei Dank gelungen. In einer guten Zusammenarbeit zwischen Polen und Österreich, zwischen den Außenministern und sie ist jetzt sicher in Wien einmal gelandet. Hallgrímur, það kom fram hjá Brunnir þarna að það hefði verið öryggisráðstafan sem við valdi því að Tímanovskaja lagði þessa óvæntu lykkju á leið sína. Já, og menn voru kannski að búast við að þær eruðu fleiri, þessar lykkjur.
En það gerðist ekki, hann sagði að hún myndi fara til Varsjár, það gekk eftir, hún lenti þar bara núna á sjöunda tímanum. Það voru einhverjir að velta sem sagt, þessu fyrir sér. Líklega mun hún hitta fljótlega eiginmann sinn í Pólandi, hann flúði til Úkraínu skömmu eftir að málið kom upp. En honum var líka veitt dvalarleyfi í Pólandi í dag, þannig að þau munu væntanlega hittast þar á næstu dögum. Og það hafa verið viðbrögð, alþjóðleg viðbrögð? Já, frá nokkrum valdhöfum sem flestir hverjir hafa fordæmt þetta, meðal annars Antony Blinken, utanríkisráðherra, sakaði Hvítrússa hreinlega áframhaldandi kúun, en alþjóða Ólympíunefndin tilkynnti í morgun sín viðbrögð við þessari atburðarás. Today we received a written report by the NOC, which will obviously now be evaluated. Further development today is that the IOC is opening a disciplinary commission to establish the facts in this case, in the case of Kristina Szymanowska, and to hear the two officials, Mr. Artur Schumach and Mr. Yuri Moisevich, who have been allegedly involved in this incident. Hallgrímur, það rétt tæft ár frá endurkjöri forsetans í kosningum sem að Vestræn ríki segja að það hafi verið mikið svindl. Stjórnarhættir í Hvíta-Rússlandi hafa og eru víða í sviðslúsinu þessa dagana. Jú, það eru þetta skemmst að minnast þessa lögreglan í Úkraínu byrjuð á morðrannsókn vegna andláts stjórnarandstæðingsins Vitali Sushov og þar hafa stuðningsmenn hans fullyrt að menn á vegum Lukashenkos forseta Hvíta-Rússlands hafi verið að verki og ráðan af dögum. Og þá hófust í dag réttarhöld yfir Mariu Kolesnikovu sem var eina af þeim sem leiddi mótmælin gegn Lukashenko í fyrra og svo eina sem hefur í raun og verið ekki flúið land. Það átti að senda hana nauðuga úr landi en hún tók sig til og reif vegabréfið sitt í sundur þegar við landamærin og var síðan handtekin í kjölfarið. Hún ákærð fyrir að grafa undan þjóðaröryggi, taka þótt í samsærum að ræna völdum og búa til öfgahóp og ef hún verður fundin seg, þá á hún yfir höfði sér alltaf 12 ára fangelsi. Takk fyrir þetta, Hallgrímur. Og við ætlum að fara vestur til Bandaríkjanna. Þar hart þrýst á Andrew Cuomo, ríkisstjóra New York, að segja af sér eftir að rannsóknarnefnd komst að þeirri niðurstöðu að hann hefði áreitt fjölda kvenna kynferðislega. Joe Biden, forseti, hefur tekið undir kröfurnar afsögn Cuomos. Ríkissaksóknari New York ríkis, Leticia James, kynnti fyrir vikunni niðurstöður óháðra rannsóknar á framferði Andrews Cuomo, þar sem fram kemur að hann hafi áreitt fjölda kvenna. The independent investigation has concluded that Governor Andrew Cuomo sexually harassed multiple women and in doing so violated federal and state law. Rannsóknarnefndin ræddi við á annað 100 manns. Sumar kvennana sem Cuomo áreitti sögðu hann hafi gengið mjög langt. The most serious was the governor's unwelcome physical contact with women, including touching intimate body parts. Fjöldi málsmeitandi samflokksmanna Cuomos í demokrataflokknum hefur lýst yfir að hann verði að segja af sér embætti. Þeirra á meðal eru Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings og Chuck Schumer, leiðtogi demokrata í öldungadeildinni sem frá New York. No elected official is above the law. The people of New York deserve better leadership in the governor's office. We continue to believe that the governor should resign. Í gærkvöld bættist Joe Biden forseti í hóp þeirra sem vilja að Cuomo segja af sér. I think he should resign. I understand that the state legislature may decide to impeach. Andrew Cuomo hefur verið ríkisstjóri New York frá árinu 2011. Faðir hans, Mario Cuomo, var einnig ríkisstjóri í ríkinu frá 1983-1994. Andrew Cuomo harneitar öllum ásökunum. I want you to know directly from me that I never touched anyone inappropriately or made inappropriate sexual advances. Fréttaskýrindu segja vandséð hvernig Andrew Cuomo geti haldið embætti sínu, hann sé rúin trausti. Júlímánuður í sumar var sá heitasti sem mælst hefur á þremur stöðum á landinu. Allir eru þeir á norður og austurlandi. Sérfræðingur hjá Veðurstofunni segir að heitasti sé að hækka og þetta veður geti gefið vísbendingar það sem koma skal. Þrátt fyrir kaldan maímánuð og snjókomu á norðan og austanverðu landinu miðjan júní snerist veðrið alveg við þegar leið á sumarið. Meðal annars á Akureyri, þá var þetta hlýjasti mánuðurinn, júlímánuðurinn þar frá upphafi mælinga. Þar hafa mælingar verið í gangi frá 1881. Núna var
mánaðar meðalhitinn 14,3 gráður og eldra metið var 13,3 gráður frá 1933, þannig að það bæting heila gráðu. 14 gráðu meðalhiti hljómar kannski ekki mjög hár, en hitamælingar eru gerðar allan sólarhringin. Meðalhiti eins mánaðar á Íslandi hefur aldrei áður farið yfir 14 gráður. Núna gerist það allavega á þremur stöðvum, það er á Akureyri, Torfum í Eyjafirði og í Hallormsstað. Sólskinstundir hafa sömuleiðis aldrei mælst fleiri á Akureyri en í júlí. Það er óhætt að segja, einmuna veðurblíða hafi verið á Norður- og Austurlandi í sumar. Fjöldi ferðamanna hefur lagt leið sína til dæmis hingað til Akureyri í leita betra veðri og miðbærinn hefur verið fullur af fólki sem og sundlaugin og ísbúðir bæjarins. Herði, það er búið að vera alveg rosalega mikið að gera hjá okkur í sumar. Alveg bara meira en ég hef séð nokkuð tíma áður. Sérstaklega núna í júlí þegar góða veðrið búin að vera. Leið og sólin fyrir að koma þá bara byrja fólk að koma í sund. Hún er búin að vera mjög mikið, bara svakalega. Við erum búin að fá fullt af fólki hjá okkur. Og röð á hverjum degi? Já, eiginlega, þú veist, alveg þangað til núna, það er sérstaklega verslunarmahelgina. Þrátt fyrir að ákveðin gleði hafi fylgt þessum góðu sumardögum, það má líka velta fyrir sér hvort loftslagsbreytingar kunna spila þarna inn í. Þetta gæti verið ein birtingamynd þess, en það er erfitt að draga ályktanir af einum mánuði eða einum degi eða einum meti, þannig að við verum bara aðeins að bíða og sjá. Sumurinn núna á 21. öldinni hafa öll verið fremur hlý og þau eru mörg þeirra eru hátt á metalistanum sem hlý ár, eða hlý er mánuðir. Þannig að já, við megum alveg búast í þessu áfram. Já, Kristín Björg var að spá í veðrið næstu mánuði og næstu ári en við skulum sjá hvernig það verður næstu daga. Lítið breytingar og verður morgundagur mjög svipað þeim sem að nú að kvöldi komin, skrifar Theodór Freyr Hervarsson. Hæglætis veður verði mest allt land fram á laugardag með skúraleiðingum sem verði hvað ákafastarinn til landsins. Og Theodór Freyr fer betur yfir veðurhorfurnar á eftir íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Viðburðaríkur dagur á Ólympíuleikunum í Tókíó að baki. Við sáum til að mynda heimsmet og Þóri Hergeirsson komast í undanúrslit með Noreg. Reykjavíkur maraþoninu hefur verið frestað mánuð vegna óvissu með samkomutakmarkanir. Og Louis van Gaal tekur við hollenska karlalandsliðinu í fótbolta í þriðja sinn. Helstu fréttir kvöldsins. Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að sóttvarnar aðgerðir verði varanlegri og nái yfir lengra tímabiliðin hingað til. Runnin sé upp nýr veruleiki í baráttunni við koronaveiruna. Ríkisstjórnin ræði líklega nýjar aðgerðir á föstudaginn. Þrír eru á gjörgæslu á Landspítalanum vegna COVID-19 og alls liggja 18 með sjúkdóminn á spítalanum. 17 aðrir eru með mikil og versnandi einkenni. Mikið álag er á bráðamóttöku. Færeysk yfirvöld leyfi ekki rafskútur að hafa lagt hald á 50 rafskútur frá íslenska fyrirtækinu Hopp. Framkvæmdastjóri Hopp í Færeyjum segir fyrirtækið hafa farið að lögum við innflutninginn. Alþjóð Ólympíunefndin hefur hafið rannsókn á framkomu Ólympíunefnda Hvíta Rússlands við hlaupakonuna Kristínu Tímanovskaju. Hún lenti í Póllandi rétt fyrir fréttir eftir að hafa millilent í Austurríki. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum auðvitað á vefinn okkar sem er uppfærður allan sólarhringinn en þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl.